Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao time phaing yo je ang video wo samo nai ye nuh khna, chini MLA Sir Ranjit Debbarma, bini sahka wo je fake ID dong ha, real ID dong ha, abo dei khe ye bung no Bangladesh ni keha brouh hing ye bangma channel, bangma social media platform wo bini je ID card, birth certificate, akhe Bangladesh ni national ID card, abo dei ma rao no upload khe khe ye je viral khe ye tong yagmo. Abo no tui ye no, nougkha sanoi satham bangma viral ong ha khe Amra Bangali dol brao pho no abo ma kau no tui ye bangma sa ha social media wo khe. Tini yo khe chini MLA Ranjit Debbarma bung FIR lodge khe ye ri ha je abo channel wo sbo le post khe tong, abo keha channel ni mmung wo khe ye. Khe abo khe buktima channel khe Tripura Headlines hing ye keha channel tong ou, aboro ni editor Pranab Sarkar ni mmung wo khe ye bung FIR lodge khe ye ri ha Agartala West Police Station wo, abo dei khe bung tini yo FIR khe ye ri ha. Khe abo no tui ye taoh wo tre buskang wo tma onglai no, abo bangma no chung buskang wo nai ye nuh nai khe, sbo ni le kaugboi, sbo ni le kauphi, abo daoh daoh chung buskang wo nai ye nuhmai nai hing ye asa khe ou. Hing khe je abo FIR lodge khe nai editor Pranab Sarkar, Tripura Headlines ni, bung pho no bsa jora wo kaugboi no tui ye bung abo no post khe ye tong ha, abo joto suh rao pho bini thing chini pho no reply phai nai, akhe tre boro wo saphi ou bung pho no, ang pho bini sahka wo ba MLA Ranjit Debbarma ni against wo uchih ha FIR lodge khe nai hing ye bung samo rao pho no tong ou. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo nrao poila wo MLA Ranjit Debbarma bung tma kau sa, abo no skang taoh wo sisa khna ye naigra di. Phaimani kau bumang kha Headlines Tripura ni bubagra ba eba owner, wngkha Pranab Sarkar, Bangladesh ni fake voter ID tei ani birth certificate no twiwi je oro wngkha khaikha, tamhinani bono, bini je Headlines Tripura National o abo awai khai tongkha. Abo kunu check khlai jakya, jachai khlai jakya, ebong ani bo kunu comments nahai yawi no borok abono wngkha khaikha. Kai ang obono tini aboni birudde no tini oro phai case khlai phaikha. Karon abo sompurno fake ebong bua ebong tatal, omtwi khai. Sudu wngkha abo dharabahik babe abo bo abono awai khai tongkha. One by one abo bo swiwi bibhinno news wngkha khai tongkha. Ebong ano greptar ma khainai abo hinwi bo saka. Hai kha kai aboni bagwi no ang tini oro ain ni asroi nanani kok, ain twi no abo lorai khlainani bagwi tini oro ang file khai phaikha. Khe bodei khe ye tini yo chini MLA Ranjit Debbarma bung FIR lodge khe ye ri ha, abo dei khe bung sa ye tong ou. Je pho, je sbo bo fake je ID no tui ye viral brekhe ye khe ye tongmai. Abo ni baoh panda wo je ain yo brekhe tong, abo dei khe thanng nai ye bung sa ye tini yo FIR lodge khe ri ha Pranab Sarkar ni sahka wo. Khe taoh khe abo no reply ri ye Pranab Sarkar le tma saphi ha, taoh nrao abo pho no sisa khna ye nai di. আমি দেখেছি, সোশ্যাল মিডিয়াতেও দেখেছি যে আজকে অল ত্রিপুরা টাইগার ফোর্সের জঙ্গি commander in chief ছিলেন রঞ্জিত দেববর্মা, পরবর্তী সময়ে সারেন্ডার করেছেন কিনা সেটা নিয়ে অনেক কোশ্চেন আছে। যাই হোক, তিনি এখন বিধায়ক, তিনি আমার বিরুদ্ধে পশ্চিম আগরতলা থানায় মামলা দায়ের করেছেন এবং দেখেছি যে অ্যাডিশনাল এসপি ধ্রুবনাথ রীতিমতো দাঁড়িয়ে ওনাকে, ওনার হাত থেকে এফআইআর গ্রহণ করেছে। তো এটা ভালো, রাজ্যবাসী দেখছেন ওনারা কিভাবে কি করছেন। এ ব্যাপারে আমার কোনো প্রতিক্রিয়া নেই, এটা পুলিশের ব্যাপার, হোম মিনিস্ট্রির ব্যাপার। তো আমি এই ব্যাপারে আমার যারা লয়ার রয়েছেন তারা বিষয়টা দেখছেন, ওরা যা করার করবেন। কিন্তু একটা বিষয় যে রঞ্জিত দেববর্মার বিরুদ্ধে যে বিষয়টা নিয়ে ওনারা আমার বিরুদ্ধে অভিযোগ এনেছেন, সেটা হলো হেডলাইন্স ত্রিপুরা ওনার ডুয়েল সিটিজেনশিপ বা dual identity card নিয়ে নিউজ করেছে। তো dual identity card নিয়ে তো আমরা নিউজ করেছি, আমি দায়িত্ব নিয়ে বলছি, নিউজ করেছি। তো এটা পরবর্তী সময়ে মামলাটা যখন কোর্টে যাবে, তখন এটা বিচার হবে, তখন এটা প্রমাণ হবে যে রঞ্জিত দেববর্মারটা ঠিক না আমাদের নিউজটা ঠিক, ওনার dual identity card ছিল কি না। দেখা গেছে যে আমি দেখেছি আমার বন্ধু সাংবাদিক মানস পাল, উনি সোশ্যাল মিডিয়াতে লিখেছেন যে উনি জেনেভা গেছেন, বাংলাদেশে ওনার ঘাঁটি ছিল। তো জেনেভা গেছেন পাসপোর্ট নিয়ে, ইন্টারন্যাশনাল পাসপোর্ট, বাংলাদেশের গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকারের পাসপোর্ট নিয়ে গেছেন। তো বাংলাদেশ সরকারের পাসপোর্ট কিভাবে I card ছাড়া হতে পারে, সেটা আমার বন্ধু মানস পাল, বিশিষ্ট সাংবাদিক, উনি ডিটেলস লিখে দিয়েছেন, ডিটেলস জবাব সোশ্যাল মিডিয়াতে লিখে দিয়েছেন। তো আমি এসবগুলোকে গুরুত্ব দিই না, কখনোই দিই না, কারণ অতীতেও আমার বিরুদ্ধে বহু এরকম করেছে, এরকম ষড়যন্ত্র করেছে, কিন্তু একটা ষড়যন্ত্র টেকেনি। এগুলো আমি গুরুত্ব দিই না, কারণ সত্যের পক্ষে আমি আছি, সত্যের পক্ষে আজীবন লড়াই করে যাব। কারণ রঞ্জিত দেববর্মার ইতিহাস রাজ্যবাসী জানে, সেটা হেডলাইন্স ত্রিপুরাকে বলতে হয় না, এটা প্রণব সরকারকে বলতে হয় না। রঞ্জিত দেববর্মার অতীতে কতগুলো ইনসিডেন্ট হয়েছে ত্রিপুরাতে। রঞ্জিত দেববর্মা যখন commander in chief ছিল টাইগার ফোর্সের, এআইটিটিএফ কতগুলো ইনসিডেন্ট করেছে, এটা পুলিশের খাতাতে ডাটা আছে। এবং এই ধ্রুবনাথ SP, police super, উনি ওনার অনেক পুলিশকেই তো ওনারা অ্যাটাক করেছেন। কিভাবে একজন সারেন্ডার করলে যদি একটা লোক ভালো হয়ে যায়, এটা ধ্রুবনাথ এসপি বা স্বরাষ্ট্র মন্ত্রক জবাব দেবেন যে সারেন্ডার করলেই যে যদি একটা লোক ভালো হয়ে যায়। এবং অতীতে দেখা গেছে সারেন্ডার করেও অনেক অ্যাক্টিভিটিস ওরা চালিয়ে গেছে। আর রঞ্জিত দেববর্মা বর্তমানে কি করছে, সে রিপোর্ট হোম মিনিস্টারের কাছে আছে, সে রিপোর্ট রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আছে। ওনারা, ওনাদের স্বরাষ্ট্র মন্ত্রক বিষয়টা দেখছে। সেন্ট্রাল, আমিও পাঠিয়েছি, সেন্ট্রাল হোম মিনিস্ট্রির কাছে পাঠিয়েছি ডিটেলস, এবং প্রধানমন্ত্রী মন্ত্রকের কাছে আমি পাঠিয়েছি। আমি আজকে সব টুইট করব। আমিও আরেকটা মামলা করছি রঞ্জিত দেববর্মার বিরুদ্ধে আজকে, যে উনি কিভাবে একটা মিথ্যাকে আশ্রয় করে অতীতকে ধামাচাপা দেওয়ার জন্য একটা মামলা করতে পারে। আমিও আরেকটা মামলা করছি। আমার লয়ার ইতিমধ্যে এটা রেডি করছে, আমার লয়ার প্যানেল আমি আজকে তৈরি করেছি, লয়ার প্যানেল এটা রেডি করছে। এবং central home minister, prime minister এবং সেন্ট্রাল হোম মিনিস্টারকে আমি এগুলো ডিটেলস পাঠিয়েছি। গত কদিন ধরে যা হচ্ছে আমি ডিটেলস পাঠিয়েছি, ওনারা আমাকে রিপ্লাই দিয়েছে এবং ওনারা যা করার বিষয়টা করবে। আপনারা একটু ওয়েট করুন, আপনারা দেখুন যে এটা শেষ পর্যন্ত কোথায় গিয়ে দাঁড়ায়। Khe asa khe ou nrao kaham khe khnamai khna, srai srai khe khna ye mchimai khna hing ye, brao kenoi ni bsing yo brekhe salai ye tong. Akhe taoh wo je brao salaimo dei ha sing khe, jang khe bo bini sahka wo je fake ID viral khe ye bo no Bangladeshi hing yag mi, Bangladeshi khe ni nai yag mi hing ye gingsa ye FIR lodge khe ye ri ha je abo no post khe nai ba abo no viral khe nai rao ni sahka wo khe ye, bo specially Tripura Headlines ni editor Pranab Sarkar ni sahka wo tini ni sal wo no bung abo dei khe ye FIR lodge khe ye ri ha. Khe jang Pranab Sarkar je Tripura Headlines ni editor bung pho no sa ye tong ou, joto suh je viral ongmo tma ongmo abo joto suh bsa ha kauphi bsa ha kaugboi abo court wo thanng pho se chung srai srai simai nai. Khe abo se thaoh ya tre bini sahka wo gbangma bung tma tma samung khe abo joto suh Tripura ha ni brouh rao si ye tong ou, akhe sorkar thing yo bo gbangma bini je tma tma samung khe buktui buktui dima incidents bini thing yo mai yagmo tong, abo dima rao paha proof tongpai ou hing ye bung pho no sa tong ou. Khe tre abo ni sahka wo tre jang MLA Ranjit Debbarma ni sahka wo bung pho no uchih ha back FIR lodge khe naima ni kau rao pho no samo rao khna ye tong ou. Khe bodei khe onglai ye tongmo ni baoh panda wo taoh suh jora wo je Bangladeshi hing yagmo ba, abo ba kaugboi de ong nai ha, kauphi de ong nai ha, abo le buskang wo thanng ye se sa ye chung srai srai khe samai nai. Akhe taoh suh jora wo le sbo ni kauphi ong ha, sbo ni kaugboi ha, jang sanai ni de kauphi ong ha, ong ya khe jang sa yag naiha ni de kauphi ong ha, abo joto suh chung taoh wo jora wo le simai ya kho khe ong ye tong ou. Khe jang chini sir MLA Ranjit Debbarma ba boibi soma ni bini ba citizen kenoi, citizenship kenoi laphi tong jang ha Bangladeshi, Bangladesh wo pho bini ba abo dei khe tongmo ha, nouh rao tongphi mdong ha, ba ong ya khe ba jang bai jang bai de laphi tong ha, India bai Bangladesh bai khaoh ni country yo de bung ba tongphi ye tong ha, abo joto suh ro srai srai chung buskang wo no nai ye nuhmai nai. Khe are hing pho no tini boro chung sa ye tha sing khe chini MLA sir Ranjit Debbarma bini sahka wo je bodei khe Bangladeshi tma tmung hing yagmo boro le kauphi se ong wa nung ye ma choung ou, tma hing khe chung state state tong phuh nchi yo no ba je chung khasi mo nchi yo no je pho social media wo bodei ma platform available ong ou, arphuh nchi yo no bung no chung nai ye nuh ye tong ou, Tripura ha wo tong ye no jat jat bung party le je pho no khe tong na, are pho no bini samung tangmo rao, bung tongmo rao abo chung joto nai ye si ye tong ou. Khe Taoh wo aska samani brekhe ye bini document rao baihkhouh ye phai ha Bangladesh ni, khe abo rao le bsa kauphi, bsa kauboi, abo tini yo nung ang keha pho no sasuh mai ya khou. Khe je sanai saphi toramo ba, abo no chung buskang wo nai ye simai nai. Boibi soman de bung ba Bangladesh ni ongphi tong ha, ong ya khe ba le ja ha bung no gingsa ye bung no je ma suh wo chaya ya khe ongnai brouh rao de, bung no ba, Bangladeshi hing ye mmung khe naima, mmung hamya khe naima ni baoh panda wo khe ye samung raiphi ye tong dong ha, abo rao pho no chung choung ye lamai ya. Tini yo boro je ang sa ye tongmo baha brouh khe saphi ou, time pho je phaing yo live wo je sa ye khnarimo pho baha brouh saphi ou, mungha siyama ni nung tma sa tong mi, kma mi abo dei khe ye sa ou khe, aini thing yo je nai ye nuhmo, chung je social media wo nai ye nuhmo, ang keha ya nrao pho no paha nai ye nuhpai khna je proof tongmo bini je birth certificate, national ID, abo jama rao no tui ye je amra Bangali rao akhe tre gbangma social media platform wo je abo no post khe ye, upload khe ye, viral khe ye tongmo no nuh mi se ang le sa ye khnari ou, boro wo, chini MLA Sir Ranjit Debbarma bung no Bangladesh wo tongnaiha, Bangladesh ni phainaiha hing ye samo pho ong ya, je sa yagmo abo no se nrao bai share khe tong se. Khe abo ni baoh panda nrao aini sahka wo hamya choungnaima kroi, je kauboi je ong ye tongmo abo no ma se nrao no ang information ba nrao no keha sirimo kauma se. Khe asa khe ou nrao kaham khe mchimai khna hing ye, khe abo ni baoh panda chung buskang wo nailai na, sbo ni kauphi, sbo ni kauboi nai, abo joto suh rao je taoh wo FIR lodge khe ha ba, abo kauma le je pho salai yag naima le buskang wo souhphai nai, khe boibi somani je abo document nuhkhouhmo se proof ong ha sing khe chini MLA Ranjit Debbarma bung pho no Bangladeshi ni keha brouh hing no proof ong nai, bo se kauphi ong ha sing khe bo je abo sa ye viral khe ye post khe tongnai, abo bini sahka wo pho no je aing yo tongmo dei action la yag nai hing ye chung asa saomai ou. Khe abo ni baoh panda wo chung tre kauma buskang wo salai na, khe tre je nainaima abo chung buskang wo nailai na, khe abo ni baoh panda wo tini ni video baso no kathaoh nai ha, nrao joto video no raisa monching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.